Minis Joel Morgan, ki chairman sa komite o nivo dan lalit kont piratri, in dir sa Seselwa Wilson Pilate abor bato Espanyol MV Alakrana ki pirat Somalyen pe detenir, i sen e sof, e ki ziska prezan pirat pa ankor fer okenn demann larzan. Apard sa Seselwa, i annan 35 manm lekipaz diferan nasyonalite abor MV Alakrana, e sa bato pe mouye an deor lakot Somali. De bato lager dan misyon Linyon Eropeen kont piratri dan Losean Endyen pe sirvey MV Alakrana. Pirat Somalyen ti atak e hijack bato lapes Espanyol MV Alakrana anviron 400 mil notik nor-wes avek Mahé, Vandredi, de zour apre ki i ti'n kit Por Victoria. Abor ti annan 36 manm lekipaz diferan nasyonalite, enkli Seselwa Wilson Pilate, lezot nasyonalite i Espanyol, Endonezyen, Ganeyen, Senegale ek Malgas. Minis Joel Morgan, ki chairman sa komite o nivo dan lalit kont piratri, i dir nouvel ki i'n resevwar atraver lanbasader Espanyol ki baze Nairobi, Kenya, pirat i an kontrol bato. Minis Morgan in fer resorti ki serten manm lekipaz in kapab kontakte zot fanmir, me Seselwa Wilson Pilate pa ankor reisi kontakte son fanmir isi Sesel. En nouvel ki mon fek gannyen la, se ki lenformasyon ki nou gannyen sorti lo bato Alakrana ki'n ganny pran par bann pirat, ki tou dimoun ziska pour le moman, tou lekipaz i ankor sen e sof, personn pa ankor ganny fer okenn ditor, okenn dimal, e ki bann pirat i still an kontrol bato. Bato in fini ariv obor lakot Somali, obor en lavil ki apel Hadiri, e zot apepre 3 mil notik an deor sa lavil. E diskisyon ki nou'n gannyen ozordi o nivo gouvernman avek gouvernman Espanyol, mon'n koz avek anbasader Espanyol yer swar ki baze Nairobi, e mon fek koz ek li ankor la. In endik avek mwan ki bann pirat pa ankor fer okenn demann pour le moman. I annan serten bann manm fanmir ki'n ganny sans kontakte zot fanmir en pe partou, akoz napa zis Espanyol abor, i annan Senegale, i annan lezot nasyonalite, i annan en Seselwa osi. Me selman, i annan deza en bato, en fregat, en bato de ger Espanyol ki'n stasyonn li obor Alakrana e ki'n fer en serten entervansyon dan bann detrwa erdtan ki'n pase, in fer en serten entervansyon kot zot in kapab kaptir de sa bann pirat ki ti pe esey kit bato. E anbasader i dir mwan pour dir sa bann pirat in mentnan ganny met an detansyon, zot in ganny met an konsiny, e ki gouvernman Espanyol pe pran en desizyon si pou anvoy zot Lespanny pour al ganny zize. Me lenformasyon ki mon annan la, se ki bann pirat i ankor an kontrol Alakrana pour le moman. Hijack bato MV Alakrana par pirat Somalyen i dan laktyalite Lespanny ozordi e osi en pe partou atraver lemonn, sirtou apre lentervansyon bato militer Espanyol. Resaman, Sesel pe entansifye korperasyon diplomatik e militer avek bi ranforsi son lapros e fasilite kont piratri dan larezyon. I deza annan bann bato dan misyon Linyon Eropeen ek NATO ki'n angaze dan lalit kont piratri dan Losean Endyen e zot pe travay an etrwat kolaborasyon avek Sesel. Nou krwar ki nou relasyon avek bann lafors etranze ki pe travay avek nou pe al tre byen. Nou an kontak direk par en sistenm internet avek zot e tou lenformasyon ki zot annan, zot pe osi donn nou sa bann lenformasyon. E nou osi bann lenformasyon ki nou annan lo nou kote, nou pe partaz avek zot. E tou bann loperasyon mazorite ki zot pe fer osi, zot enform nou lo la. Minis Joel Morgan i dir gouvernman in donn permisyon bann bato lapes Linyon Eropeen ki annan license pour lapes dan delo Sesel pour zot met zofisye militer abor zot bato pour protez bato e osi manm lekipaz. Par egzanp, gouvernman Franse in deza mobiliz son bann militer e in deza met bann solda abor bann bato Franse pour protez sa bann bato. Lo nivo gouvernman Espanyol, zot ankor pe diskit sa posibilite enternelman an Espanny, akoz i annan serten kontrent legal ki zot bezwen adrese avan ler zot kapab permet zot bann solda vin lo bann bato anba paviyon Espanyol. Me selman lo kote gouvernman Sesel, nou'n fini met nou protokol an plas avek zot, e si zot kapab rezoud zot bann problenm legal, zot ava kapab met sa an mars. Lo nivo bann bato Eropeen, dan laflot Eropeen ki annan paviyon Sesel, gouvernman osi in deza met an plas en protokol pour permet zot arm sa bann bato, e permet bann lafors paramiliter enternasyonal al abor sa bann bato e donn proteksyon sa bann bato ki annan paviyon Sesel, ler zot al fer zot bann ekskirsyon pour lapes. So, mon krwar avek sa, i pou osi ed en kantite pour enterdir e pour entersepte bann aksyon bann pirat e pour dekouraz zot pour menn bann aksyon kont lendistri ton, lendistri lapes ton enternasyonal dan nou rezyon, lo ki Sesel i depan bokou. Lieutenant Colonel Rosette in fer resorti ki gard lakot osi pe entansifye son bann patrol dan lalit kont piratri. Nou vwar ki sezon 27 pe fini e nou vwar ki dan nor, sirtou dan basen Somali, leta in vin pli kalm. E parey nou lenformasyon, se ki nou annan, se ki bann aktivite piratri pou rekomanse. E se sa ki'n arive la, nou'n vwar par en latak. E nou, konman Coast Guard Sesel, nou pe prepar tou nou mwayen pour nou kapab protez nou zone ekonomik ekskliziv. E nou'n met nou de bato patrol, Andromache avek Topaz, an preparasyon. E son lekipaz osi in ganny bann formasyon apropriye pour ki zot kapab protez nou delo.